برنامه امشب اطلاع رسانی به شما عزیزان راجع به ویزاهای موقتی 3 ساله و 5 ساله که تبدیل آنها به ویزای دایمی می باشد که طبق قولهایی که این دولت بعد از روی کار آمدن به ما دادن قرار شد که تا پایان سال تمام این عزیزانی که ویزای موقتی دارن ویزای اینها تبدیل به ویزای دائمی گردن. و امشب ما دعوت کردیم از وکیلان حرفه‌ای لیگال اید که این عزیزان آمدن تا کم روشنی و اطلاعات اضافه راجع به این ویزاها و همچنین راجع به تبدیل و چگونگی ویزاهای 3 ساله و 5 ساله و ویزاهای دائمی و همچنین قضیه این که چطور ما خانواده های خود را دعوت و اسپانسر کنیم و یک جا شویم و همچنین مشکل سیتیزنشیپی که برای بعضی از عزیزان وجود دارد ایشان برای ما اطلاع خواهند داد. دوستان عزیز، وکیل حرفه‌ای که از طرف لیگال اید آمدن جناب آقای بن گولدن نام دارن که امشب در وقت ایشان از ایشان تقاضا میکنم که سر استیج بیاین پسان و معلومات رو بدن. ایشان همراه 2 خانم وطندار اومدن که هر کدوم خانم مریم اخلاقی و خانم شکیلا هستن که این هر 3 نفر برای ما امشب پرزنت میکنن و اطلاعات خود را به شما عزیزان ارائه میکنن. Senior lawyers at Refugee Legal, and we work for David Mann, who some of you might know, and he sends his regards and wishes he could be here tonight with you. سلام دوستای عزیز، امیدوارم که همگی جور در حال باشد. چهره از من شاید آشنا باشد. نام آصف هستم، آصف ملکر، یک از اعضای نهاد هماهنگی و مسئول قبلی نهاد هماهنگی. امشب ما بخیر کوشش کنیم که همه پای کنار در مورد ویزای تبدیلی و شیک سیتیزنشیپ هر موردی که هستن به زبان دری و هزارگی فارسی به شکل آنفهم برای شما ترجمه کنم که کلی بفهمید. تشکر. Just a quick review of the organization. Refugee Legal is a legal community center. We provide free migration advice and assistance to refugees and asylum seekers. دیگه یک مورد جالب شد. قبلا ما 2 مایک داشتیم. امروز متاسفانه 1 مایک هستن. ما کوشش بدون مایک بزنیم از خاطر اینکه در وقت سیل شدن ما بتونیم زود کنیم پروگرام خلاص کنیم. بخیر بود مایک اینا فقط در مورد بعضی از مراحل قانونی یا چیزی که مربوط به ریفیجی لیگال هستن باز معلومات را برای شما میدن. زمانی که پرزنتیشن یا موضوعات اصلی در مورد تبدیلی و شبکه پاش شروع شدن باز ما قسمت باش کنیم. We're a non-profit organization and we're completely independent of the federal government. Before we get underway, we would like to acknowledge the traditional custodians of the land on which we meet, and we pay our deep respects to both elders, past, present, and emerging. Just an overview of what we're covering tonight. So we will be discussing about changes to the TPP and SHIP in conversion to permanent visa, which is the plus visa, options for people who have been refused a TPP and SHIP visa, family reunion, citizenship, and some other important information. We will also have some time for question and answer session. اینا اما یک ادای احترام داشتن به خاطر سرزمین کشور یا خاک. برنامه امشب قسمت مهمش در مورد تبدیلی تبدیلی و ویزای تبدیلی و شیک و ویزای دایمی و همچنان ویزای فامیلی و موضوع سیتیزنشیپ. اینا موضوع اصلی است که ما بیشتر بخواهیم. As you may know, last year at the federal election, the Labour Party made a commitment to convert temporary protection visas to permanent visas for anyone who arrived in Australia between the year of 2012 and 2014. The changes took some time to come through, but on the 13th of February this year, the Minister of Home Affairs and the Minister for Migration announced that there would be permanent pathway for anyone who held a PTV or SHIP visa. And that is through the resolution of status visa, which is commonly referred to as the WASA.
اما قسمی که شما در جریان هستین در انتخابات سال گذشته حکومت لیبر وعده کردن که ویزاهای موقت TPV و شیف به ویزای دایمی تبدیل کنند و این مربوط کسایی هستند که بین سال 2012 و 2014 شاید شما مشخصا پیش ما معلوم باشد که ها مربوط از این کاتگوری هستند. این ویزا را تبدیل خواهد کردن. وعده که اعلام کردن در فوریه سال بودن که ما می‌خواهیم تمام کسایی که در ویزای TPV و شیف هستند اونا را مطابق با وعده کرده بودن با ویزای دایمی تبدیل کنند. The changes were implemented in three different ways. The first one, it meant that for people who held a PTV or shift and had not applied for their second visa, they had to lodge an application for a Ross visa. And this application is very straightforward, and Refugee Legal have assisted many people with completing that application. این طبقه مردم یا به تعداد کسایی که دارای TPV و شیف هستند در سه کاتگوری تقسیم شدن که کاتگوری اول یا بخش اول کسایی هستند که برای ویزای TPV و شیف قبلا درخواست نداده و از اونا دولت خواستن که هر قدر زودتر شما میتونید که درخواست ویزای TPV و شیف را به خاطر دریافت ویزای دائمی درخواست بکنید که برای اداره مهاجرت دارید. Second, if you have lodged an application for subsequent or second PTV or shift, your application was automatically converted to an application for Ross visa. This means that if you lodged your second PTV application, you do not need to do anything, as your visa will automatically be converted. You will only need to act if the department contacts you and asks for further additional information. گروه دوم مربوط کسایی هستند که اونا یک دفعه بر ویزای TPV و شیف درخواست دادن، ویزایش وقتش تمام شده بودن، باز بار دوم دوباره درخواست داده بودن. اینا کسایی هستند که لازم نیست که دوباره درخواست برای اداره مهاجرت رایت از خاطر از اینکه اون درخواست شما قبلا رایت کردن، دولت اونمو را به ویزای دائمی تبدیل کنند. این که از طرف اداره مهاجرت امرای شما با تماس شود که ما معلومات‌های بیشتر لازم داریم، او زمان شما اقدام کنید که اگر لازم بودن میتونید که دوباره درخواست کنید. در غیر از این صورت شما هیچ گونه اقدام نخواهید کردید، اما درخواست شما درخواست قابل اعتبار است. Finally, the changes mean that if you previously held a PTV or shift but lost that visa because you forgot to lodge your second visa, then you can apply for a Ross visa without needing the minister to intervene in your case. These changes benefited about 19 to 20,000 people who have arrived in Australia by boat and were found to owe protection. It is very important that you have if you have changed your contact details, that you or moved addresses, that you update your contact details with the department, so you don't miss any opportunity to be granted your permanent visa. بخش سوم مربوط کسایی هستند که احیانا اگر شما فراموش کنید درخواست را رای کنید، لازم است دوباره امر اداره مهاجرت به تماس شوید به خاطر اینکه این فرصت را از دست ندید. و این که اگر مشخصات تماس شما مثلا شماره تلفن، ایمیل آدرس، آدرس خانه یا چیزای دیگر اگر تغییر کرده باشند، شما باید امر اداره مهاجرت به تماس شوید به خاطر اینکه اونها سیستم یا سرزمین درخواست شما باید اپدیت کنند که معلومات جدید داشته باشید. So to summarise, what this means is that if you arrived in Australia by boat in about 2012 to 2014, you were found to be a refugee, you are now eligible for a permanent visa. اما خلاصه که باید کنم که اگر شما بین سالهای 2012 و 2014 از طریق کشتی وارد استرالیا شده و دولت استرالیا برای شما یعنی شما مهاجر شناخته شده، شما واجد شرایط یا مستحق ویزای نیست. And if you're unsure about your specific circumstances, we'll give you our contact details at the end, or you can speak to us, and we can look into it for you and work out what's happening with your case. باز اگر شما در مورد کیسای خود مشکوک هستین، بر شما معلوم نیستن یا کدام سوال داشتین، باز اونا شما تماس یا دپارت میشه رجوع خواهد داشتن برای شما تحقیق باز میتونید با تماس شوید، باز اونا برای شما مشوره خوبی و خیر داشتین. There is no application fee to apply for a permanent Ross visa.
the department will not reassess your application, your protection claims. This means that you do not need to provide information to the department about why you're fearing returning to Afghanistan. این درخواست ها یا زبان شما درخواست کنم فیس لازم نیستن او لازم به خاطر از اینکه دوباره ادعای پناهندگی شما را دولت بررسید نه هیچ چیز وجود نداره و این معنی است که شما از قبل مرحله از اینکه شما باید رفیوجی یا مهاجر شناخته شدید یا طرف داره مهاجر قبول شد یعنی دوباره لازم نیست که شما را ارزیابید. However, there are some other steps that you might need to undertake. This includes identity checks, character and security checks, and possibly a health examination. ممکن است بعضی چیزهای دیگه لازم باشد مانند چک هویتی، چک امنیتی و همچنان بخش اخلاق صحت. این چیزهایی هستند که شاید از طرف داره مهاجرت به خاطر ارزیابی یا قبل از اینکه شما ویزا صادر نه لازم باشه. And so if you are in this situation, if you're now eligible for a permanent visa, you might be wondering why it's taking so long, why the department isn't processing your application quickly. شاید شما در جریان باشید که یا سوال برای شما باشد که چرا اداره مهاجرت همین پروسش بسیار کند است یعنی که اینقدر دیر وقت گرفتن طولانی شدن. And it is true, the department are taking a while to process people's applications, but they are slowly moving through it. And I think now they're about a third of the way through the 20,000 applications that they need to process. با خاطر بررسی یا پروسه زمین درخواست‌ها دولت یا اداره مهاجرت وقت لازم دارد. فعلا از بین 20,000 نفر ممکن است که یک سومش بررسی شده باشه یا که ویزا گرفته باشه. And it is possible that they might have some more questions for you. They might need some more information, as Shakila said. بعضی از کسا ممکن است که دوباره از طرف اداره مهاجرت برش تماس گرفته شود یا اینکه باز معلومات اضافی لازم باشد از او خاطر است که شاید اکزامپل. So it is really important that you keep your contact details up to date with the department. And if you hear from the department, you either respond or you call a lawyer, refugee legal, and we can help you with your response. بسیار مهم است که شماره تماس و مثلا آدرس خانه ایمیل آدرس شما همراه اداره مهاجرت اپدیت باشه یعنی که امو تماس‌های شماره تماس دقیق باشه تا برای شما تماس بگیرن. اگر تماس گرفتن مشوره لازم داشتن میتونید که همراه رفیوجی لیگال صحبت کنید تا شما کمک خواهد. And it's also important if you are at all worried about your case for any reason, big or small reason, that you get legal advice and you can call Refugee Legal and we can advise you about what you need to do next. باز اگر در قسمت پرونده درخواست‌های مهاجرتی تا سوال داشتید کدام مشکل بودن همراه رفیوجی لیگال تماس شد باز من میتونم که مشوره خوبه برای شما ارائه کنم. The permanent ROS visa has several benefits, including and most importantly, the ROS visa allows you to sponsor your family to come to Australia. We will provide you with more details on this shortly. کسایی که برش ویزای روز یا ویزای دایمی میدن بعد از اینکه ویزای تبدیلی به شیخ تبدیل شدن چندین مزایای خوبی دارن. اول اینکه شما میتونید بدون کدام قیودات درخواست کنید. اینا باز به بالش فایده. Another benefit of the permanent ROS visa is citizenship. You will be eligible for this. Again, we will provide you more information about this just shortly. موضوع دوم این است که شما بعد از گرفتن ویزای دائمی مستحق citizenship هستید. Another great benefit for the ROS visa holders are that they are permitted to remain in Australia indefinitely, but are only allowed to travel outside Australia and re-enter for a period of 5 years from the date of the visa grant. و دیگه خوبیش است که وقتی ویزای دائمی گرفتین شما میتونین برای مدتی نامحدود استرالیا باشین. اگر خواستین که سفر کنید ویزایتان فقط برای 5 سال قابل اعتبار است. شما میتونید جدول 5 سال رفت آمد کنید. However, this means that after 5 years, if you want to travel overseas, you should either apply for citizenship or apply for a permanent or resident return visa.
اگر شما بعد از 5 سال خواستید که سفر کنید، یا اینکه برای سیتیزنشیپ درخواست کنید که اجازه سفر داشته باشید، یا اینکه برای ویزای دیگه ویزای به نام RRB هستند، اینکه برای شما دولت اجازه میده که باید باز دوباره پس باید رزیدنت ریترن ویزا است. Another benefit the ROS visa holders will have is the access to additional services, including higher education, assistance, and the National Disability Insurance Scheme, as well as access to social security payments, with no waiting period, for which they are eligible. و خوبی‌های دیگه از ویزای دایمی هستند که شما مستحق، اگر شما خواسته باشید که دست به خانه دولت بر شما قرضه میدن، مثل کسایی که قدرت دارن، و در ضمن شما مستحق، اگر بین شما یا کسایی که معیوب یا معلول باشد میتونن که از طرف دولت کمک بگیرن و همچنان حیثیت سنترلینگ ها بدون اینکه شما مدت انتظار بکشید. اگر این سوالا لطفاً قسمت آخر باشه خوبتر است. ما گفتم اگر آدم شهر میره که یک کمک دنبال از این چیزایش برنامه جد نگردیم، این مردم من جمله که بخواه مکالمه که چرا مثلا دلیه شده نه قسمت میخوای صبح بس داخل ما دو وقت نمونه داخل اگر مردم نه نمشه وقت هست. Why the delay? Well, as I said, there's 20,000 people that they need to process, and so that is a big part of the delay. Yeah, no, I'm aware. Yeah. So it's a very good question, both of you, and I'm aware that if you look at the way the department are processing the visas, and I don't work for the department, we don't work for the department, for whatever reason, a lot of Iranians have already been granted their permanent visas. دوستان قبل از اینکه من ترجمه کنم از شما خواهش دارم که اینا که آمدن بانکی اما گپایی که ندارن خلاص ها در قسمت آخر ما برای شما تضمین میدم که هر سوال که داشتن بگین باز اینا برای شما جواب خواهد دادن. خب ریفیوجی لیگل یک مؤسسه بی‌طرف هستن. شما لطفاً اجازه بدید، ریفیوجی لیگل یک مؤسسه بی‌طرف هستن که مهاجرین کمک میکنن. اینا اداره مهاجرت نیستن. And so what we're finding is that a lot of Burmese, a lot of stateless Rohingya and a lot of Afghans are actually, there's been long delays with their visas. اونمون که شما در جریان هستن متاسفانه بعضی از کسایی که سریلانکا هستن یا افغان هستن کیسایشون خیلی طول کشیدن بدبختانه. And so what we know is that for a lot of these people, the department are doing additional checks, whether it be background checks or whether it be identity checks, or confirming that your country of origin is Afghanistan or Burma for Burmese people. یگانه چیز که باز ما گفتم میتونم که شاید ارتباط بگیره به خاطر تعلیق از این درخواستایشون، شاید دولت چک هویتی کنه یا چک امنیتی کنه یا ممکن است از خاطر از اینکه بفهمن شما متعلق به کشور افغانستان هستین یک چک های دیگر اینا شاید راه اندازی کنه. I know. And look, I have been to I've been to a lot of department interviews with Afghans, and unfortunately this is the process the department are going through. So they want to be sure that people are from Afghanistan. So you may get a letter from the department asking you to provide further information, and this is why getting legal advice is really, really critical. I can't speak for the department, and I don't understand why they're doing this. I agree with you, but they are going through this process. So getting good legal advice is really critical if you do get a letter from the department. و
ولی شاید اکثر گپ‌ها از من فهمیده باشین که متاسفانه دولت امی اقدام کردن که برای باز مثلا ممکن است از خاطر چک امنیتی یا هویتی ممکن است اقدامات دیگر اینا روی دست گرفته باشد. گپ از اونایی هستن که اگر شما احیانا کدام نامه گرفتین در مورد از این گپ‌ها خیلی حیاتی و مهم هستن که برای اداره ماجرا ریفیجی لیگال و تماس بکنید که اینا اما مشوره‌های حقوقی رو برشون میده. And so I had a meeting with other lawyers with the Department of Home Affairs in the last couple of weeks, and this issue was raised. We raised it and we were saying that it's unnecessary, that if someone was granted a TPV or a share, it should be an automatic conversion. They shouldn't need additional information about their country of nationality. در چند روز اخیر یا اواخر امرای اداره ماجرا ما میتینگ یا جلسه داشتیم. این موضوع رو ما دوباره یادآوری کردیم که باید کسایی که از قبل درخواست دارند اینا بدون کدام بررسی باید ویزای دائمی بگیرن. این غیر منصفانه است که اینا دوباره بررسی شه. And I think it's fair to say if it was our decision, which it's not, we would have granted permanent visas a very long time ago, and this is what we've been advocating for many, many years with the department to go through this process. I appreciate that it is very, very hard and you have waited a ridiculously long time, but we are advocating that the department hurries up and processes your cases. از ما خاطر هستیم که ما چندین سال هستیم که به صورت دوامدار از طرف شما از طرف مهاجرین اینا کوشش میکنم برای اداره مهاجرت گپ بزنن و بگیرن که چرا اینقدر طول کشیدن. 13 سال یا 12 سال بسیار یک وقت طولانی است. ما میگم درک کنیم قابل درک هستن. And we have started to see Afghan cases get processed and be granted permanent visas. So hopefully if you're in this situation, it does come through soon. And if you are worried, you can contact us and we can look into your case and look at what we can potentially do. در این اواخر شاید شما در جریان باشید که یک تعداد از افغانان هستند ویزای دائمی گرفتار هستند. ما امیدوار هستیم که شما هم در این حالت قرار بگیرید. باز هم اگر در مورد کیستان کدام سوال باشد، نگرانی باشد، امر از ما به تماس شوید. In fact, if you are in this situation, I'm happy to take your name at the end of this evening and we can get in contact with you. Take your name and phone number and we can get in contact with you. اگر شما در این شرایط قرار دارید، یعنی خیلی مدت است که کدام گپ‌ها نشدن، اگر داخل از این برنامه باشید، شما تماس نام مشخصات شما را بگیرن و سعی کنید که چی کنید. But if I can say anything, I am sorry on behalf of Australia that you have been put in this situation for over a decade. It's not fair, and as I say, hopefully the change comes through soon for you if you are in this situation. اگر ما کدام کمک هستید از ما نبودن دیگه ما از طرف مردم استرالیا شما معذرت می‌خوایم شما را یک دهه در اینجا بدون سرنوشت ما میگه. اینا تلاش‌های خود خواهد کنید. Also, if you did arrive by boat and your visa has been refused, which has happened to some Afghans, there is an option for you as well. And we're seeing some really positive results at the moment with Afghans who have been refused their protection visa in the past. اگر شما جل کسایی که صرف کشتی آمدین، اگر کیس شما رد شده باشد بعد از او خود یک مرحله دیگه است که دولت باید بررسی کنه. فعلا ما بسیار یک نتیجه خوب میبینیم کسایی که در این مرحله هستن نتیجه بسیار مثبت میگیرن. And so the current Minister Giles, has been lifting the bar, as we say, to allow Afghans to apply for a new protection visa if they were refused. وزیر جدید اداره مهاجرت آقای جایز که سنجو جایز اونا یک قانونی که قبلا اقسم بودن که اگر یک نفر کیسش رد میشدن باز اونا دوباره اداره پناهندگی نمیتونستن. فعلا اونا قانون برداشته یعنی اگر کیس رد شد باز میتونن دوباره اداره پناهندگی کنن. And again, it is a sad situation because we saw Afghans who were being refused right up until the fall of Kabul a couple of years ago. So Australia was evacuating people from Afghanistan, but Afghans here were being refused. امی اتفاقایی که کیسا رد نشدن حتی تا زمانی که سقوط کابل صورت گرفتن تنید 2021 مگه بسیار کیسا رد نشدن. در حالی که کابل سقوط کردن دولت تصمیم گرفتن که یک تعداد وسیلات هوایی داخل استرالیا بیاد و شما جمع در اینجا بدون سرنوشت شدید. این منصفانه نیست.
So there are positive changes, but the change has been slow. But again, if you are in that situation, we'll take your details at the end and we can book you for a call. تغییرات چشمدید به صورت گرفتن ممکن است یک ذره آسا باشن، سلو باشن. باز هم اگه شما نگرانی داشته باشین در قسمت از این برنامه مشخصات برای ما بدین. There's a couple of other things we want to talk about, which is family reunion and options and also citizenship. So I can come back to this issue at the end if you'd like us to. در مورد تبدیلی و شکل دوباره خواست صحبت کنید. فعلا اینا میخوایم روی ویزای فامیلی و همچنین موضوع سیتیزنشیپ صحبت. دوستان عزیز، امی که شما گفتین یک دلیلتانی است که قبل از اینکه در فامیلی بپردازید اول تکلیف ما رو مشخص کنید. شما فکر کنم باید یک خاطر نشان کنید که کسانی که روی تی پی ویزا و شف ویزا هستن چند نفر هستن که ما ببینیم بیشتر باید در روی امروزی موضوع کار شود. موافق هستین دستتون بالا کنید که ببینیم چقدر موقتی هستن. خب حالا کل سالان به خیال چه ویزای موقتی هستن. I think most of them they are on TPV and SHIP visa, and just request if you focus on TPV and SHIP concern, it should be better, and I will be appreciate if we speak about SHIP visa and TPV visa more, and we can have question after that. And شما دوستای عزیز میتونید که پسان سوالات خود رو مطرح کنید و من هم درخواست شما رو گفتم چون من هم با شما موافق هستم. چک کنید که بیشتر سر امروزی موضوع کنید. Okay, well, there's not much more I can say about the delays, I'm sorry. As I say, I don't work for the department, but if you do have specific questions, I'm happy to take questions now. Gentlemen at the back. For many of you at the moment, it's not an option until you are granted your resolution of status visa. اگر نخواهید که ما نتونم در اون مورد صحبت کنم در حالی که ممکن است اکثر شما منتظر ویزای دایمی هستن، یعنی